Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ юратнӑран концерт. Паянхи ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Ман алӑмра ҫыру, ӑна вырӑсла ҫырнӑ. В этот замечательный день, 23 августа, поздравляем Куприяна Петровича и Лидию Ивановну Семеновых с золотым юбилеем. 50 лет совместной жизни. Наши юбиляры прошли полвека вместе. Куприян Петрович родился 2 декабря 1945 года в деревне Шорзерма Цивильского района. Лидия Ивановна родилась 12 мая 1945 года в деревне Нижняя Кумашка Шумерлинского района. Жизненный путь их не был усеян лилиями и розами. Они прошли все трудности судьбы, однако смогли сохранить семью и вырастить двоих детей – дочь Наталью и сына Евгения. Есть уже взрослая внучка Екатерина. Милые, любимые, самые добрые и дорогие наши мама и папа, мы все в долгу перед вами. Спасибо, что дали нам этот светлый мир, вырастили нас в любви, дали образование, крепко поставили на ноги. Низкий поклон и большое спасибо за вашу любовь, щедрость души, поддержку и понимание – в этот радостный для нашей семьи день мы от всей души поздравляем вас с золотой свадьбой. Желаем счастья, бесконечной любви, любви всех близких, чтобы здоровье никогда не подводило, чтобы в любви и счастье вы прожили еще много наполненных гармонией совместных светлых лет. Аромат всех цветов и румянец зари мы готовы вам в этот день подарить. Нежность роз по утру, свет, тепло, доброту, много ласковых слов и земную любовь. Все, что светлое есть и святое в судьбе, мы желаем, родные наши, вам. С поздравлением дочь, сын и внучка. Ҫул ҫине тухиччен эсӗ ларсакан Пурнӑҫ ҫулӗ вӑл пачах та ҫӑмӑл мар. Ҫулсем иртӗҫ ҫакна тусан эс ӑнман. Эп телейлӗ санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Ҫулсем иртӗҫ ҫакна туса манас мар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Санпала алран ал тытса утнӑ чух Уйрӑлу ҫӑлтӑрне нихҫан курас мар. Сансӑр ырӑ кунсем маншӑн пулас ҫук. Савнӑ ҫыннӑм пӗччен ан хӑвар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Уйрӑлу ҫӑлтӑрне нихҫан курас мар. Пурнӑҫа хаклар, ӗмӗр икки мар. Савнӑ ҫыннӑм пӗччен ан хӑвар. Пурнӑҫ ҫулӗ вӑл чӑнах та ҫӑмӑл мар. Тусӑм ҫавӑнпа пӗр-пӗрне пулӑшар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Савнӑ ҫыннӑм санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Юрӑсем юрлар, савӑнса пурӑнар. Савнӑ ҫыннӑм санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп. Телейне санпа юнашар. Эпир хаклӑран та хаклӑ аннемӗре, асаннене, кукамая, хунямана Комсомольски районне кӗрекен Аслӑ Ҫӗрпӳел ялӗнче пурӑнакан Перасковья Дмитриевна Любимовӑна сумлӑ 85 ҫулхи юбилейӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр вулатпӑр черетлӗ ҫырура. Пирӗн анне 1934 ҫулхи августӑн 21-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Ҫӑмӑлах пулман пурнӑҫӗ, ҫамрӑклӑхӗ вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи йывӑр ҫулсемпе ҫыхӑннӑ. 1957 ҫулта пирӗн анне Аслӑ Ҫӗрпӳелӗн хастар та пултаруллӑ, ӑста ҫамрӑкӗпе Афанасий Никитич Любимовпа ҫемье ҫавӑрнӑ, тӗреклӗ ҫурт туса лартнӑ. Пӗрле вӗсем сакӑр ача, тӑватӑ ывӑлпа тӑватӑ хӗр ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва кайичченех 40 ҫула яхӑн пирӗн анне Красный Октябрь колхозра вӑй хунӑ, ӗҫ ветеранӗ медальне илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Канӑва тухсан та лӑсса ларман, 80 ҫула ҫитичченех выльӑх-чӗрлӗх ҫитӗнтернӗ, пахча ҫимӗҫ ӳстернӗ, мӑнукӗсем хӑнана килсен сӗтел яланах тулли аннен. Аттепе вӗсем пӗр-пӗрне юратса килӗштерсе 42 ҫул пурӑнчӗҫ. Шел, атте пирӗнтен вӑхӑтсӑр уйрӑлса ӗмӗрлӗхех кайрӗ. Пӗччен юлнӑ пулсан та пире анне яланах тарават кӗтсе илет. Тавах сана, аннемӗр, тӑван кил ӑшшине упранӑшӑн, пурин валли те ӑшӑ сӑмах тупнишӗн, ырӑ кӑмӑлпа ӳстерсе ҫын тунӑшӑн, пире ӑс парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Сывлӑху ҫирӗп пултӑр, вӑй-халу ан иксӗлтӗр, ҫирӗп сывлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр сана. Саламлаканӗсем, ывӑлусем, хӗрӳсем, кинӳсем, кӗрӗвӳсем, 18 мӑнуку тата вунӑ кӗҫӗн мӑнуку, тӑванусем, ял-йыш. Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Ан хуҫӑр-ха хурӑн туратне. Куккук ӑҫта ларса авӑтӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне. Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Виҫҫӗлле явнӑ чӗн йӗвенне Мӗншӗн сӳтӗлмелле тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне, Хурлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне. Хурлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Ҫут тӗнчери чи хаклӑ ҫыннӑмӑрсене, пире кун-ҫул парнеленӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ юратнӑ аттепе аннене, хисеплӗ асаттепе асаннене, кукаҫипе кукамая, тӑвансене, Твенӗш ялӗнче пурӑнакан Аркадий Мефодьевичпа Лидия Васильевна Марковсене 80 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн, чун-чӗререн тухакан чи ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Турӑ панӑ пурнӑҫӗсем анлӑ Атӑл шывӗ евӗр вӑрӑм, кун-ҫулӗсем тапса тӑракан ҫӑлкуҫ пек тӑрӑ та ҫутӑ пулччӑр, ӗмӗтленнӗ ӗмӗтӗрсем пурнӑҫланччӑр, ҫын хушшинчи хисепӗсем ан иксӗлччӗр. Ирсерен сар хӗвеле кӗтсе илме, шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юххине итлеме, чӗвӗл-чӗвӗл кайӑк сассипе киленме, кӑвак тӳпене курма вӑй-халусем ҫитчӗр, сӑн-питӗртен сар хӗвел шевли вылятӑр, ывӑнма пӗлмен ылтӑн алӑсенче кирек мӗнле ӗҫ те ӑнса пытӑр, чун-чӗрӗр хавас туйӑмпа тулли пулччӑр. Сӗтелӗр ҫӑкӑр-тӑварпа туслӑ тӑтӑр, кӗрекӗр сире юратакан, хисеплекен ҫынсемпе тулли пултӑр. Ачисен, мӑнукусен ҫитӗнӗвӗсене курса, савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑлусемпе пире нумай ҫул савӑнтарса пурӑнӑр. Эпир сирӗнпе мухтанатпӑр, мӑнаҫланатпӑр. Эсир пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Тавтапуҫ сире пирӗншӗн ҫирӗп тӗрев пулнӑшӑн. Ӑшӑ чун, ырӑ кӑмӑл сирте ҫӑлкуҫ шывӗ пекех иксӗлмест. Тӗнчере эсир пурришӗн Турра тав тумашкӑн сӑмах та ҫитмест. Юбилей ячӗпе ыр сунса, саламлатпӑр сире пуҫ тайса, ӗмӗр пурӑнӑр ыр курса, ҫут тӗнче илемне юратса. Ачисем, кинӗсемпе кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем саламласа илемлӗ юрӑ парнелеҫҫӗ. Ах, мӗн-ма-ши ҫамрӑк ӗмӗр чечек пулса тӑкӑнать? Ах, мӗн-ма-ши пуҫӑм кӗмӗл кун иртет, чун хурланать? Ах, мӗн-ма-ши пуҫӑм кӗмӗл кун иртет, чун хурланать? Кулянмастӑп кун иртнишӗн, савӑнатӑп эс пуртан. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле утнӑран. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле утнӑран. Ах, мӗн-ма-ши юратсассӑн савӑнсах тапать чӗре. Ӗмӗрех санпа пуласчӗ ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере. Ӗмӗрех санпа пуласчӗ ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере. Хурланмастӑп кун иртнишӗн, савӑнатӑп эс пуртан. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле утнӑран. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗт ҫитӗ, Турӑран телей пулсан, пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пулӗ, чун савни ҫумра пулсан. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пулӗ, чун савни ҫумра пулсан. Икӗнместӗп кун ӳкнишӗн, савӑнатӑп эс пуртан. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле утнӑран. Ман алӑмра тепӗр саламлӑ ҫыру. Хисеплӗ юратнӑран паян пирӗн ҫемьере пысӑк уяв. Канаш районӗнчи Ӑвӑспӳрт Кипеч ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Васа Игнатьевна Игнатьеван сумлӑ юбилейӗ 85 ҫул тултарать. Ӑна ҫак паллӑ кунпа, ҫуралнӑ кун ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр, вӑрӑм кун-ҫул, ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Пирӗн юратнӑ анне, кукамай, асанне, ватӑ кукамай ҫурла уйӑхӗн 25-мӗшӗнче 1934 ҫулта ҫуралнӑ, мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхнӑ. Ял ачисемпе пӗрле вӑрҫӑ нушине те сахал мар чӑтнӑ. Ҫичӗ класс пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫамрӑк хӗр чукун ҫул ҫине ӗҫлеме тухса кайнӑ та малашнехи пурнӑҫне чукун ҫул ӗҫӗпе ҫыхӑнтарнӑ. 1957 ҫулта Ухман ял каччипе Григорий Захарович Захаровпа пӗрлешсе ҫирӗп ҫемье ҫавӑрнӑ. Виҫӗ хӗрпе икӗ ывӑл юратса пӑхса ӳстернӗ вӗсем, ӑс-тӑн парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Шел, атте 77 ҫултах чире пула пирӗнтен уйрӑлса кайрӗ. Хуйхӑ темле йывӑр пулсан та пурнӑҫ малалла шӑвать. Кашни кунах савӑнмалли, хӗпӗртемелли тупӑнсах пырать. Нихӑҫан та ӗҫсӗр ларма хӑнӑхман пирӗн анне. Пире яланах пулӑшма тӑрӑшать, ырӑ канашпа, ӑшӑ сӑмахпа хавхалантарать. Ялти, тӗнчери хыпарсемпе кӑсӑкланать, кашни мӑнук пирки ыйтса пӗлет, пулӑшма тӑрӑшать. Вӗсем вара сахал мар унӑн, сакӑр мӑнук та ҫичӗ кӗҫӗн мӑнук. Ӑҫтан вӑй-халӗ, чӑтӑмлӑхӗ ҫитет-ши унӑн, пурне те вашават, хапӑл туса кӗтсе илет вӑл. Юратнӑ аннеҫӗм, ҫӗре ҫити эпир сан умра пуҫ таятпӑр. Пире кун-ҫул панӑшӑн, юратса пӑхса ӳстернӗшӗн, ҫӑкӑр-тӑваршӑн, пурӑнма пулӑшнӑшӑн тав тӑватпӑр. Тен, сана тепӗр чухне кӳрентернӗ самантсем те пулнӑ пулӗ, пуриншӗн те каҫару ыйтатпӑр. Аннеҫӗм, сана ҫак ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр, эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр, эсӗ пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Ҫуралнӑ кун ячӗпе ҫепӗҫ юрӑ пирӗнтен парне пултӑр тесе вӗҫлеҫҫӗ саламне хӗрӗсем, ывӑлӗсем, кӗрӳшӗсемпе кинӗсем тата мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем. Ах, аннеҫӗм мана ан ятла, час-часах пырайман яла. Эп тӑван килӗмрен инҫетре, ҫул-йӗрсем уйӑраҫҫӗ пире. Калпакран тинкерсе вӑрахчӗ, эс аннеҫӗм кӗтен ывӑлна. Пахчари шур ҫеҫкеллӗ сире, йӑпатаймӗ йӑваш кӑмӑлна. Каҫсерен ыйхӑран вӑрансан, эс аннеҫӗм чӗнен ывӑлна. Тӳпери уйӑх кӗмӗл сапсан, ҫутатаймӗ салхуллӑ сӑнна. Ах, аннеҫӗм мана ан ятла, ӗнтӗ ҫитрӗм 17 ҫула. Шух ачалӑхӑм юлчӗ хыҫа, Тавӑрма ҫук ӑна каялла. Кантӑкран тинкерсе вӑрахче, Эс аннеҫӗм кӗтен ывӑлна. Пахчари шур ҫеҫкеллӗ сирень, Йӑватаймӗ йӑваш кӑмӑлна. Каҫсерен ыйхӑран вӑранса, Эс аннеҫӗм чӗнен ывӑлна. Тӳпери уйӑх кӗмӗл сапса, Ҫуратаймӗ салхуллӑ сӑнна. Ах, аннеҫӗм мана ан ятла, эп телеҫӗ сунатӑп сана. Чунӑма тусӑ пуснӑ чухне Сӑнару шав тухать куҫ умне. Кантӑкран тинкерсе вӑрахчен. Эс аннеҫӗм кӗтен ывӑлӑна, Пахчари шур ҫеҫкеллӗ сире, Йӑпатаймӗ йӑваш кӑмӑлӑна. Каҫсерен ыйхӑран вӑранса, Эс аннеҫӗм чӗнен ывӑлӑна, Тӳпери уйӑх кӗмӗл сапса, Ҫутатаймӗ салхуллӑ сӑнна. Пирӗн анне Ольга Родионовна Семенова Элӗк районӗнчи Яхуне касси ялӗнче пурӑнать. Ҫурла уйӑхӗн ҫынватӑмӗшӗнче вӑл 90 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Аннен ачалӑхӗ йывӑр, вӑрҫӑ ҫулӗсенче иртнӗ ашшӗ унӑн фронтра пуҫне хунӑ. Ҫурма тӑлӑх тӑрса юлнӑ хӗрача ҫине кил хуҫалӑхри йывӑр ӗҫсем тиеннӗ. Унсӑр пуҫне аслисемпе тан вӑл уй-хирте ӗҫленӗ, ырми-канми амӑшне пулӑшнӑ. Темиҫе хутчен те Иваново хулине вӑрман касма янӑ ӑна, вакунсем ҫине йывӑр пӗренесем тиенӗ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче самаях нуша курнӑ пирӗн анне, халӗ вӑл тыл ветеранӗ. Мирлӗ пурнӑҫра 1954 ҫулта аттепе иккӗшӗ пӗрлешсе сакӑр ача ҫуратса ӳстернӗ. Анчах та атте пирӗнтен ҫамрӑклах вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Аннене йывӑр килчӗ пулин те пуҫа усса хуйхӑрса лармарӗ вӑл. Ачисемшӗн тӑрӑшса ҫуртпа хуралтӑсене ҫӗнӗрен тума пултарчӗ. Паллах, эпир, ачисем, ӑна мӗнле май пур таран пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Шел, аннен икӗ ывӑлӗ пӗр харӑс вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлчӗҫ. Пурте ҫакӑншӑн питӗ хуйхӑртӑмӑр. Мӗнле чӑтрӗ-ши аннен чӗри? Унӑн малашнехи пурнӑҫӗ тикӗс пултӑрччӗ кӑна. Вӑл пурри пире пурӑнма хавхалантарать, малалла ӗмӗтленме пулӑшать, савӑнӑҫ кӳрет, чунӑмӑрсене ҫутатса тӑрать. Аннен сывлӑхӗ ҫирӗп пултӑр, вӑл нихӑҫан та ан хавшатӑр, унӑн тата нумай-нумай ҫулсем пурӑнмалла пултӑрччӗ. Юратнӑ аннемӗр, эпир сана ҫак сумлӑ юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр, ырлӑх-сывлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Эсӗ пире ӑшӑтакан ҫутӑ хӗвел, Ҫапла ҫыраҫҫӗ саламласа. Пилӗк хӗрӗ, тӑватӑ кӗрӳшӗ, 14 мӑнукӗ, 13 кӗҫӗн мӑнукӗ тата мӗнпур тӑванӗсем. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, Пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, Юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, Сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне Такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне Такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, Пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, чӗрӗ Чух каясчӗ пулӑшма, Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, Чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире чипер юлӑр.